Sebahagian besar pakai T, pakai legislatif ureuëng Aceh, calon DPR Aceh. Yang membuat rata-rata lulusan SMA, ya sudah buat syarat ini aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, undang-undang adalah kesepakatan resultan, artinya kesepakatan para pembuat undang-undang. Disetujui oleh para pembuat undang-undang. Bak kesempatan nyoe, geutanyoe akan tareaksi saboh video daripada Teungku Kasim dan Mahfud MD nyang bandua gobnyan saban pendapat. Walaupun Teungku Kasim ngon Mahfud MD nyoe mungkin hana berkonsultasi, tetapi kesimpulan pendapat sama tentang anggota legislatif, artinya anggota DPR. Teungku Kasim geupeugah anggota DPR nyoe tamat SMA ataupun le nyang paket C. Kemudian Mahfud MD juga mengatakan, kenapa anggota DPR RI le nyang SMA? Memang kheun Mahfud MD le nyang SMA karena nyang peugét undang-undang juga awak SMA. Geutanyoe kalon jinoe video nyan sebelum geutanyoe reaksi lebih lanjut. Sebahagian besar paket C, pakai legislatif ureuëng Aceh, calon DPR Aceh kali nyoe, nyoe kip tukang peugah, sebahagian besar paket C. Paket C, pakai ka nyoe hana sikula. Nyan keunyan teupiléh ureuëng nyang geupiôh-piôh boh keudroe-droe kantô teungku. Bapak keuneuk pitai. Si Pol Unhas bertanya, "Pak, kenapa sekarang untuk jadi ini aja harus sarjana, jadi ini? Masa anggota DPR yang mewakili rakyat hanya SMA gitu?" Ya begitulah undang-undang. Kata KSI Web, undang-undang itu adalah resultante kesepakatan mereka yang membuat. Nah, mereka yang membuat rata-rata lulusan SMA, ya sudah buat syarat ini aja, kan gitu. Kan gitu, yang buat undang-undangnya kan begitu, resultantenya ya ketemu di situ. Nah, itu akibat dari sebuah pilihan atas demokrasi. Nyan keuh video saudara sekalian daripada Teungku Kasim dan Mahfud MD. Teungku Kasim berstatement nyang bahwa meunurot ipeugah di KIP, anggota dewan nyoe le nyang ijazah paket C ataupun paket SMA. Teuma meunyoe nyan ijazah kheun Teungku Kasim, peue jipiset di dalam kantô, meunyoe kon jiupi-upi ya, dalam tanda petik. Saudara lôn banmandum, meunan cit Mahfud MD. Mahfud MD watée geujaweueb salah sidroe tukang tanyong, ditanyong meunoe, pakon undang-undang ASN, Undang-Undang Aparatur Sipil Negara, harus aturan pendidikan, jenjang pendidikan nyoe-nyoe, jenjang pendidikan jih, dan jenjang pendidikan yang tinggi untuk ke hal-hal yang tinggi. Sedangkan untuk anggota dewan hanya tamat SMA. Mahfud MD geujaweueb, karena ureuëng jipiléh kon berdasarkan pendidikan, berdasarkan carông meulawak, carông meulagu, carông ceuramah, dan sebagainya, sehingga jipiléh keu anggota dewan. Maka nyang jipiléh nyoe di ureuëng le nyang tamat-tamat SMA. Saban lagée Teungku Kasim peugah. Contoh peugah lagée Haji Uma. Ha, karena carông bak umpang breueh lewat bak DPD. Nyan statement Teungku Kasim. Nyoe meu'ah Teungku Haji Uma. Karena geukheun lé Mahfud MD, pakon anggota Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia le tamat SMA, karena nyang duek bak dewan dum awak tamat SMA, sehingga jipeugét undang-undang lé awak SMA. Karena undang-undang nyoe berdasarkan kesepakatan resultante geupeugah lé Mahfud MD, kesepakatan para pembuat undang-undang, nyang peugét undang-undang nyoe tamat SMA, ka kheueh jipeugét laju lé awaknyan undang-undang anggota DPR RI tamat SMA. Sehingga dengan undang-undang nyan, maka jilé u daerah-daerah anggota legislatif di daerah baik provinsi, kabupaten, kota juga mengacu kepada aturan nasional, yaitu tamat SMA paling rendah. Paket C jeuet cit nyang setingkat dengan SMA. Nyan kheueh alasan pakon anggota dewan tamat SMA, karena konstitusi ataupun undang-undang memang diciptakan lé ureuëng tamat SMA, sehingga dipeugötlah aturan batas daripada anggota dewan nyoe tamat SMA. Maka, pendapat daripada Teungku Kasim sangat selaras dengan pendapat Mahfud MD, walaupun hana konfirmasi dan konsultasi. Tetapi nyan keuh realita dan keadaan, maka hana dapat tahireuen pakon anggota dewan DPR RI, DPR kabupaten kota, provinsi nyoe tamat SMA. Karena undang-undang mengatakan batas pendidikan daripada anggota legislatif adalah tamat SMA. Maka sekian dan sekalian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.